Шупашкарта волейболла выляссипе республика шайӗнчи ӑмӑрту иртрӗ. Унта «Спартак» тата «Композит» 21 ушкӑнсем мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Республикӑра хӗрарӑмсен волейбол чемпионачӗн юлашки тапхӑрӗ пырать. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне илес тесе Шупашкарти «Спартак» тата Красноармейски районӗнчи «Композит» ушкӑнсем тупӑшаҫҫӗ. Финалти пӗрремӗш вӑйӑ тӗп хулара иртрӗ. Вӑл хӑнасемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. «Композит» мала тухрӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта хӗрӳ пулчӗ. 23-25 шутпа хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӑйӑ 3-0 шутпа вӗҫленчӗ. Анчах та ҫак ҫӗнтерӳ Красноармейски районӗн хӗрӗсене чемпион ятне памарӗ-ха. Кам ҫӗнтерӳҫӗ пулнине ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пӗлме май пулӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта мала тухсан кубока композит ушкӑн хӗрӗсем илӗҫ. Ҫӗнтереймесен вара виҫҫӗмӗш хушма вӑйӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов.